Nu jävlar! It's time! Fight! Pick! Det är farmen! Hiv! Hiv! Sniff! Nej! Bang! Hej, du ska hålla höjt. Samt. Yeah. Heinz. Snärt! Snärt! Hiv! Diff! Hiv! Yes! Jada! Bang! Hiv! Bang! Slå väl blåa? Jo! En omar! En omkamp! Salto! Jada! Hiv! Duff! Oh! Rätt i drömmen! Spang! Look at my fingers! Jada!